machende ako ndipo ndikuyankhulaso mobwereza kuti machende ako wamva maejenti akatiwo amene wakha walipira ndalama ndipo malipira ndalama zingati undikumbuse maejenti akatiwo amene wewe umatenga ndalama zako nthumba mwako ndikukamupasa ejenti unapitako kwa ejenti wake wakutiko unapita kwa ejenti wako wakuti undiyankhe ejenti wake utiyo amene unapita iweyo ukuthawa kodi udindo chifukwa chani inato ndakuza kuti sindimuyitanisa nsikanayo koma ntchito wendine tikugwirira limodzi newo zimene zozo uzanati ine ndikupanga zinthu zoyipa while you're the one who starting it ine ndingokuonesera ukubwezera zinthu zimene zozo even zimene atsikana amakamba if utakhala munthu wanzeru if you sit down and listen to those voice notes pali zina inde ndi zawo zolakwika but if you listen some voice notes zimene amayankhula zija it's true that's what you have been doing but iwe ungoona zinthu zoyipa ungoona zinthu zolakwika zimene zoti iwo you just want to play as a victim. You're not a victim. You're also part to blame. Zinthu zonazambisa weka. I followed ndi zimene umapanga iweyo. But you still don't learn, you still don't get it. All you want to do is sikana mapanga zakuti pambachi soma mapanga zakuti ina ma victim ndi malagwiridwa instead of kuganiza kuti zinthuzi zinayamba bwanji chinachitika ndi chani chikuchitika ndi chani where did I go wrong what was my mistake then you learn from there. Good, next time you shouldn't repeat them. If you don't learn from those mistakes, even when those things will still happen because you don't accept your mistake. It will be the same thing. If you want to be a victim in everything, you will never learn. But you will never improve. You cannot go far in your life. It will be very difficult if you don't realize be honest with yourself. Sit yourself down. Listen to those voice notes. If you listen more and more to them, you will realize oh, pakutidi ndi malakwisa. Izi nsazapangeso zakakhala ndi munthu wanyuwani. Zakuti nsazapange. Then you see also me, I won't do those things. Because those things zimayambira kwa iweyo. But you cannot see that. All you're seeing is you are a victim. You're not a victim, my friend. I'm with you. You don't want to learn, you don't want to accept your mistake. Munthu akakuuza chinthu pakuti sunapange bwino zimene usapangeso. It's just a matter of accepting it. Yes, ndinalakwisa nkhani yatha. I'm telling you kuti zimene unapanga iwe nzolakwika. You keep on saying that. Chifukwa ndinagula ndine and changa ndi ndalama zanga. Are we not married? Are we zinthu zako zimene unazo si zanga? Zinthu zanga si zako. So if you keep on separating yourself kunena kuti izi ndizanga izi ndinagula ndine so it's the same thing inenso I can be doing the same thing to you iwe wova bwanji uwona ngati ndikupanga zinthu zolakwika so I keep on teaching you these things you don't want to learn. Ukuziwa chani usandinyanyule ndipo usandinyanyule kunditchulira sonkhaniso zasekana amene aja I'm already in pain ndikakuona moyo wanga kumandipweteka wandiyalusa wandionesa chisiru konse kuno wandimvesesa I'm in pain. Ndikakumbukira amene ndakhalira naye ndasikana amene ajawa iwe amene umandipangira treat in front of those asikana. Panopa ndozikanduza unena kuti ukachimvesere bwino ngodi aja whatever they were saying asikana aja ndizoona. Chimene amayankhula choona pamene paja pandi chani. Iwe kuti asikana aja ukaona kuti ndangelo ndoyera ndabwino wasiranji kuti azipita. Bwanji sunatenge kuti uwakwatire. Inetu sindimakukakamira. Ukamakhala uzizozoti ine lokota nduza panopa kuti you want a divorce I will divorce you. Wamva sindimakukakamira upite ukatenga asikana aja wakwatire kwazi kuoneka kuti asikana aja unakondesesa chichonse chimene amayankhula pakhomo panopa iwe unakondesesa chichonse amayankhula ndicholondola unakondesesa go and marry them don't bother me anymore usandinyasa ndipo usandinyasa ndakuziratu upite kwa asikana ukatenga wakwatire usandinyase ne ndicholeso za asikana amene aja do you know what I'm going through kuzozo pain imene ndili nayo mtima mwanga mwine ndikakhala ndo uzingandinyasa koma ndichuliyeso kuti amayankhula zona ish iwe ndiwenzi bambo panda nzeru umaziwa mutu mwakomo kaya munazaza mamina nzeru ulibiretu because you can't be comparing me ndasikana aja ukundipanga compare ndasikana and you are still doing it wandinyozesa in front of them kambirimbiri panopa uzindipanga compare papa ndasikana still akupweteka kuti apita osasatira bwanji iwe ine ndikukuza somabwereza sindimakukakamira unakondesesa sikana chakatengo wakwatire wanimvesesa katengo wakwatire anzako ine azanditolaso wamva
samandinyase ineyi asikana onse wali kunja wa munthu basi busy ndi asikana antchito uzinditchulira papa still mayina antchito. Do you know kuti the pain imene ndikudusa ine panopa zokhuzana ndi asikana amene aja ukuzoza kuti it will take me time ineyo to heal, it will take me time kuti ndizafike poti ndakukhululukewe ndiye umanyako uzibweranso kwa ine kumazandipanga remind. Why are you reminding me about them? Kufunanso kuwapanga justify zimene amayankhulazo ndizolondola ngati uli wanzeru ndinopanda nzeru osakatenga nzeruwo bwanji amakuyankhulira za nzeru. Why don't you marry them? Amakuyankhulira za nzeru akuonekera asikana janda nzeru kwambiri. Why don't you just marry them? Mwamuna opepera ngati wesindinamwonepo ndipo usandinyase, so don't bother me anymore.